Tere! Minu nimi on Robin Kivirand ja täna uurime, kuidas töötab Faraday puur. Ja tänase katse jaoks on meil vaja siis kahte telefoni ja ühte fooliumpaberit. Nagu te näha võite, siis telefonid on tõepoolest töökorras ning nendega on võimalik teile katset näidata. Faraday puuriks nimetatakse elektrit juhtivast materjalist kinnist kesta, mis toimub elektrilise varjana. Niisuguse varjastava puuri valmistas esimesena Michael Faraday 1836. aastal. Nagu te kõik muidugi ka teate, on Michael Faraday tuntud inglise füüsik ja keemik. Ja Michael Faraday, nõnda targa ja nutika mehena nagu ta oli, tal tekkis probleem. Tal oli vaja oma katseriistu välista elektriväljade mõju eest kaitsta. Ja mida teevad targad inimesed, kui neil probleem tekib? Nad hakkavad otsima lahendusi. Ja nõndagi tuli tema puhul lahenduseks varjastava puuri ehitamine. Lahengud paiknevad välise elektrivälja mõjul ümber Faraday puuri vastasseintes nii, et nende väli mõjub vastu välisele väljale. Ühesõnaga, lahengute vastassuunaline väli kompenseerib puuri sees välise välja mõju. Nüüd on aeg katseks endaks. Selleks on meil vaja üks telefon fooliumpaber sisse mässida ning teise telefoniga sellele sisse mässitud telefonile helistada. Nagu te näete, siis fooliumisse mässitud telefon helisema ei hakka, sest ta on mässitud just kui ise tehtud Faraday puuri sisse. Ning sinna välised väljad ei mõju. Suur tänu teile vaatamise eest ning viitsimise korral visake ka videole like ja soovi korral isegi subscribe ja suur tänu teile vaatamise eest. Kohtumiseni!